Pegang. Siang. Pakai segala siang gak denger ya malah. Mau ngomong nih bekas pegang malih. Ya iya ada racunnya apa? Kayaknya dia orang mah jangan suka ini. Soalnya itu ntar ganti deh. Tahu le, kalau lu nggak mau gak minum. Pada ngobrolin apa? Ini saya lagi ngomel. Kalau datang ke kantor ke kelurahan di sini, kalau emang kerja kerja yang benar, jangan alasan. Getek lu. Wah, payah lu. Payah, utus gua nggak putus sudah bagus nih. Buset. Baca tuh baca yang bener, jangan ngelamun lu. Bukannya melamun, ini gua lagi lihat di tahun ini kemoceng harganya naik. Lah, gua digetak sampai kayak geledek. Moceng naik harganya. Lah, Mas? Nih, kalau gue sih sekarang niat gue mau kerja di Arab aja. Kerja di Arab? Ah. Buset, apa kepake lu kerja di Arab? Kerja apa, konyuk? Ya. Di Arab Saudi enak lu kerja di sono. Iya, tapi nggak sembarang orang terima yang bodoh kayak lu, ya. Kerjaan di sini juga asal mau. Apaan aja? Lah, apa aja kegiatan kita pun lu jadi keamanan di sini. Iya, di kamar gua diomelin terus. Nih, kalau di Arab tau nggak lu? Sono banyak onta. Lu tahu nggak onta? Ya, onta tahu. Dia yang mungkin kayak lu. Ya udah onta kayak gua. Iya, onta kayak gua. Bego. Waalaikumsalam. Nur, udah nggak bakalnya bener lu kerja di sono. Mau kerja ngobrol nih? Hah? Ini. Kalau ngobrol ngobrol, tapi di sini, sorry lapangan bola. Ini tempat kerja. Iya kan ini sambil kerja sambil ngobrol. Mana bisa konsekuen? Benar, nggak mungkin itu. Wah, Hah? so tau lu ngomong pakai konsekuen lagi. Nih dia mau oper alih, nggak betah kerja di sini. Terus dia mau kerja. Hah? Ngomong-ngomong nggak. Mertua aku dia mati tamat begitu. Terus dia mau kerja ke Arab, mandiin onta. Coba pikir aja. Bohong nih, itu cuma gue baca di koran. Terus? Ada berita di situ ada yang menerima pegawai buat di Arab. Nggak masalah kalau you ingin kerja di luar negeri, bukan soal untuk saya. Ya. Tapi ingat. Dia ilham Ali kayak ente loh ya. Itu lagi begini-begini Mali. Bang, maaf, Bang. Kenapa? Bukan nyuruh nih, sama mertua wajar kewajiban. Iya. Motor cuci di depan, Om. Motor? Hmm. Motor lo? Motor siapa cuci aja sama motor. Kan males kan sekarang? Males ya? Nah ini mah yang rajin juga jawab, Li. Lah motor siapa nanti kalau catnya tipis gua digebrak orang. Nggak apa-apa. Kecuali motor Pak Lurah kali. Lu, motor orang dicuci lu sih. Lah motor orang dicuci. Mana bisa bener sih, Li? Pegang ke gelas gua. Siang, Pak. Pegang. Siang. Pakai segala siang gak denger ya malah. Mau ngomong nih bekas pegang malih. Ya iya ada racunnya apa? Kayaknya dia orang mah jangan suka ini. Soalnya itu ntar ganti deh. Tahu le, kalau lu nggak mau gak minum. Pada ngobrolin apa? Ini saya lagi ngomel. Kalau datang ke kantor ke kelurahan di sini, kalau emang kerja kerja yang benar, jangan alasan kerja bari bercanda. Jadi nggak benar kerjanya Pak RT. Ngobrolin apa? Lah nyeritanya siapa sih nih? Ini Mali. Lagi ngomong dia Mali, Pak. Bukan hanya saya tadinya pertamanya. Ngobrolin apa? Ngomelin bodoh mertua saya sama si Nur. Kerja bari bercanda. Apa itu benar Pak RT? Ya, Pak. Si Nur sama si Bodong, mertua saya. Segala ngomong wadon ngomongin. Ya, wadon mana yang diomongin, Mali? Ini dia nanya nih kaset yang mana sih nih? Lah, lu kalau wadon yang dibicarain sama dia. Suruh nyuci motor nggak mau, Pak RT. Males, bayangin aja. Kalau udah tahu, kan ngomel semua. Ya, Pak. Bodong, mertua saya. Tapi bukan motor dia nih, jadi motor orang disuruh cuci. Suruh foto. Foto. Kambing kali, Li. Foto buat apa? Mali suruh nyuci motor. Saya tanya motor lu, motor siapa aja? Begitu. Kan KTP udah ada. Lah di mana? KTP, buat KTP. Motong. Motor. Foto. Motor. Nyuci motor ngapa motor? Dari tadi kan nggak motor. Motor ngapa? Motor kotor disuruh cuci. Ntar kalau pelurah datang, dia ngomel. Apanya? Motornya kotor. Disuruh cuci. Ditayangin. Di TPI. Ya kan tadi masih ditarik. Ditaik, apa yang ditaik sih? TPI ditaik. Pengen kesetruk kali ini. Bukan masih ditaekin tadi. Bilangin lu, bilangin ngapa, Pur? Yang dicuci itu motor. Iya motor. Nah, itu betul. Iya mau ditaekin pelur apa masih? Tapi kotor. Lah, lah matinya di mana? Motor ditaikin mati. Bawa bengkel. Motor emang nggak ngapa-ngapa hidup, cuman memang. Ini. Wah bagus. Motor kotor amat, Pak. Bener tadi ngomongnya. Lupa, Pak, lupa. Motor saya nggak apa-apa biar aja. Duduk sini, Pak. Saya nyuruh mertua maksudnya Pak, karena saya waktunya mepet sekali buat saya Pak. Oh iya. Ya ilah kayak kemidi muter. Nah, ini memang bagus. Pada hari ini yang saya tunggu-tunggu sudah kumpul. Siapa? Kayaknya di lingkungan kita ini harus ditertibkan, segala-galanya harus tertib. Di samping pendatang harus lapor, selama 2 kali 24 jam harus lapor. Secara kontinu. Kok? Apa kalau kontinu? Apa kontinu? Apa sih kalau kontinu? Kontinu secara sering, nggak boleh masa kontinu lo. Maksudnya sekali juga lapor. Cukup. Dia datang 1 kali 24 jam belum lapor, kita tegur. Secara drama Pak, mungkin maksudnya. Drama. Drama. Lapor drama. Bilangin. Kagak ada urut ininya nih. Habis lu jadi komandan juga tolol sih. Jadi kita harus meluruskan kerja kita yang baik. Yang pendatang berapa, yang pribumi juga berapa. Siapa? Jadi kita harus tahu. Dan tamu itu tujuannya datang mau ngapain, maksudnya gitu. Apa dia itu kontrak, apa itu dia tempat tinggal untuk selamanya. Memang yang Pak RT bilang tadi sama saya sudah menjawab. Hah? Apa yang menjadi sini kita harus, artinya konyong-konyong. Apa sih mau ngomong apa sih? Nah, mari gigi begitu ribet amat. Komprehensi. Kok kan si Cilengsi. Bodoh amat. Nah, terutama Pak RT nih. Di lingkungan kita saya dengar di RT 2 di situ udah mulai sedikit-sedikit ada perjudian. Jadi begini, Pak. Ada yang masa di depan rumah RT 02 itu pakai ngadu ayam di situ. Maaf, Pak. Jadi begini, Pak. Gua tebak nggak akur nih ngomong, coba dah. Jadi si Malika tadi sudah ngasih tahu pada saya dan saya juga sudah perintahkan mengenai persoalan motor. Waduh. Ini baru mulai kebuka motor nih. Saya kira motor itu mati, nggak tahu kotor. Jadi saya udah suruh maling dan tompel. Yoh, main kaset bener dia ini dah. Urusan motor kotor nggak jadi masalah, itu biar nanti kalau ada waktu baru dicuci. Ini yang saya pentingkan, ini kerja kita supaya lurus, supaya benar. Masalah perjudian kan, Pak? Iya. Itu sekecil-kecilnya perjudian ini di kampung kita jangan sampai ada deh. Ini ada nih, Pak, di RT yang sebelah sana, Pak, tuh yang di RT 6. Itu ada anak-anak muda tuh sering-sering nongkrong-nongkrong di situ, Pak, tuh suka mabok-mabok. Terus situ mabok-mabok pel, ngompas-ngompas. Jadi sebenarnya tuh, Pak, ya Pak RT-nya juga harus kita kasih tahu tuh. Iya, itu. Yang RT Sali tuh. Ah. Pak RT-nya dan keamanan juga harus tanggap adanya itu apa maksudnya dia. Bukan Pak Loro tadi barusan ngomong soal yang di RT 2 kan? Di RT 2, di RT 2 ada lagi di depan rumah RT pakai ngadu ayam, coba bayangin. Ya ini Pak, di situ rame Pak. Di depan rumah RT tuh, RT 2 tuh. Nah, ini ketemu nih. Apa? Ketemu nih. Ada yang ngadu-ngadu ayam tuh. Nah, ini ketemu juga tuh. Oh. 24 jam. Jadi kita Satu harus tahu kali 24 jam. Ah, siapa yang pendatang duluan laporan, kita kasih tahu. Siapa yang datang buat laporan, kasih tahu. Sam! Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi rapat.